Maluk sira, governu liuhusi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, iha tempu badak sei implementa ka aplika taxa ba vizitante sira iha fatin estasionamentu ne'ebé Munisípiu Dili hamutuk ho governu prepara ona iha área Cristo Rei. Objetivu husi aplikasaun taxa ne'e, parte ida atu kontribui reseita ba kofre Estadu, nune'e bele halo manutensaun no dezenvolve área Cristo Rei iha futuru. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha semana kotuk mosu polémika iha média sosiál ne'ebé dehan daudaun ne'e aplika ona taxa iha fatin ida-ne'e, maibé tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e, katak daudaun ne'e seidauk iha aplikasaun taxa ba fatin estasionamentu ne'ebé daudaun ne'e governu prepara ona. No mós ami nota iha ne'e katak daudaun ne'e governu liuhusi Servisu Munisipál Dili nian monta ona plaka ba fatin estasionamentu sira ne'ebé aban-bainrua sei implementa, sei aplika taxa ba vizitante sira. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña klarifikasaun husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Señór Francisco dos Santos, kona-ba aplikasaun taxa ba fatin estasionamentu sira iha área Cristo Rei iha tempu besik. Sin, ya, ita-boot sira haree iha loron hira ba kotuk, ha'u ho SEATOU rasik, ami bá monta ona plaka ba be, para atu halo estasionamentu iha ne'ebá. Signifika katak iha tempu badak ami sei implementa ne'e. Maibé atu hatete ba komunidade sira katak, hakarak ka lakohi, Munisípiu Dili tenke halo jestaun ba espasu públiku sira-ne'e. Tanba ita-boot sira akompaña katak Estadu, governu investe maka'as ba iha fatin sira-ne'e. Entaun ita labele investe de'it, ita mós tenke haree mós fatin sira ne'ebé para atu bele hatama retornu ne'e, retornu ka ou taxa fila fali mai Estadu. Entaun liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, hakarak ka lakohi tenke halo jestaun ba fatin espasu públiku sira-ne'e. Inklui Cristo Rei rasik. Maske agora daudaun ke nia konstrusaun iha Cristo Rei to'o dolok oan ne'ebá atu sai ba seidauk finaliza. Entaun, husi Obras Públikas hatete tiha ona katak depois de finaliza projetu, sei entrega mai Autoridade Munisípiu Dili para atu halo jestaun ba iha fatin estasionamentu sira ne'ebé maka Obras Públikas sira kria tiha ona. Entaun, ho ida-ne'e Autoridade Munisípiu Dili hamutuk ho SEATOU bá monta tiha fatin plaka ne'e i iha tempu badak ita sei implementa. Prezidente, kona-ba monta fatin estasionamentu, ita hatene katak Cristo Rei ne'e hanesan fatin ne'ebé potensiál ba turizmu nian. Depois nia mós turizmu relijiozu. Oinsá koordenasaun servisu ho parte igreja? Ko'alia kona-ba ida atu monta ona plaka ba estasionamentu ne'e, atu selu de'it estasionamentu ne'ebé kareta ho motór sira para iha ne'ebá ka, ou kualkér vizitantes ne'ebé tama ona iha área Cristo Rei ne'e obrigatóriu tenke selu? Sin, primeiru, ita sei haree lalais ida agora daudaun plaka tau tiha ona ne'e. Ne'e primeiru agora. I depois ita sei haree fila fali planu tuirmai, para ita atu haree ona oinsá para iha entrada. Entrada husi GL Villa nian tama mai laran ne'e, ita halo kobramentu iha ne'ebá kedas. Para atu evita kareta sira-ne'e hodi tama sai livre ne'e. Ita-boot sira hatene katak iha Areia Branca ne'e rasik, iha komunidade sira hela iha ne'ebá. Entaun ita labele tau kedas iha entrada sira tama ba Areia Branca. Sin. Maibé ita tau fali mai iha GL Villa nia oin ne'e, hodi tama mai Cristo Rei nian. Tanba fatin ne'e protejidu, la halo uma lae. Ne'e fatin ne'e para turizmu de'it. Entaun ita tenke prevee kedas husi ne'ebá. Ne'e tanba ne'e mak ita iha planu, oinsá atu bele haree ona kona-ba mákina, mákina be, saida, para atu bele entrada tama hodi selu. Ida-ne'e sei halo iha ne'ebá. Kuandu ida-ne'e funsiona, estasionamentu sira-ne'e ne'e só para tau iha ne'ebá, para ema bele jere de'it kareta para halo didi'ak. Entaun agora daudaun ne'e, tanba seidauk monta mákina ida iha GL Villa nian mak aplika uluk estasionamentu ne'e. Estasionamentu ne'e. Estasionamentu ne'ebé husi munisípiu Dili karik servisu hamutuk ho governu atu aplika taxa ne'e, aplika taxa bainhira tama bá para de'it selu, por ezemplu, hanesan antes ne'e iha fatin públiku balun iha Dili ne'e, aplika kada motorizada 15 sen ou kareta 50 sen ou tanba foin lalais ne'e virál tiha katak dehan para iha ne'ebá kada oras ne'e 1 dolar, 2 dolar. Prezidente bele esplika. Hanesan autoridade munisípiu Dili, hanesan mós munisípiu hotu ne'e. Tanba Dekretu-Lei 34/2025, iha ne'ebá mak iha mudansa ida-ne'e. Entaun ami halo tuir dekretu-lei ne'e. Atu implementa mós tuir dekretu-lei ne'e. Katak motorizada sira para oras ida, selu 50 centavos. Oras rua, 1 dólar. Kareta mós hanesan, kareta 1 dólar. Oras ida, pokoknya oras ida, nia 1 dólar. Ba leten ita tenke selu tuir oras ne'e. Entaun, ba ida Cristo Rei nian ida, agora daudaun aplika tuir oras de'it. Sin, sin. Se nia para loron tomak, nia selu tuir oras ne'ebé nia para. Oras ne'ebé nia para. Oh, nia tarefa loos ona. Nia tarefa ne'e loos tanba ne'e dekretu-lei ne'e, dekreta tiha ona kala. Entaun, autoridade munisípiu Dili, só de'it iha obrigasaun para atu implementa. Bainhira mak hahú halo implementa kona-ba dekretu-lei ba aplikasaun taxa ba? Ida-ne'e mak agora daudaun ha'u sei haree lai rekursu ne'ebé mak atu monta iha ne'ebá. Ha'u haruka, ha'u halo ona ezersísiu iha laran para atu haree saida, pesoál sira atu monta iha ne'ebá. Prezidente, se monta ona fatin estasionamentu, signifika katak fatin ne'ebá mós presiza ema halo manutensaun. Daudaun karik husi munisípiu Dili kontrata ona pesoál limpeza ou seguransa sira ne'ebé koloka iha ne'ebá nune'e bele asegura fatin ne'e moos nafatin. Sin, agora daudaun ne'e la'ós dehan ida-ne'e foin atu tau la iha. Ne'e ami tau antes tiha kedas ona. Ne'e desde ke 2024 tama ita tau kedas pesoál sira ne'ebá para atu garantia fatin ne'ebá ne'e moos i seguru ne'e. Ida-ne'e agora daudaun ita la halo. Ita-boot sira haree liu iha ne'ebá. De vez em quando fo'er iha ne'e. Ne'e tanba atu hatete de'it katak ema ne'e sei moris hela, ema moris ho sira ne'ebé maka la iha konsiénsia mós la'o hela. Entaun fo'er ne'ebé, fo'er fatin ne'ebé ita tau, kuaze ita tau husi ne'e Cristo Rei nian. Ita-boot sira bele haree, iha hahú husi Cristo Rei ne'e tama to'o Dolokuan ne'ebá, ita sempre tau lixeira ne'e, lixu fatin. Ita-nia maibé, ita-nia maun-alin sira balu ke la soe ba lixu fatin, soe fali tun ba rai, ida-ne'e mak kria fo'er. Maibé ami-nia pesoál halo nafatin jestaun iha ne'ebá para oinsá para atu garantia moos. Atu hahú implementa ida, hanesan ohin kona-ba kobransa taxa ba kofre Estadu liuliu ba transporte sira para iha ne'ebá. Ekipa sira ne'ebé atu instala liuliu sira ne'ebé atu kobra osan ne'e karik iha hotu ne'e? Sin, iha. Iha munisípiu Dili. Oh, ne'e munisípiu Dili mak tenke. Sin, munisípiu Dili. Ne'e. Depois ita haree nia evolusaun boot ne'e hanesan. Nia progresu boot ne'e hanesan. Ita haree ba, ita entrega ba setór privadu ruma mak atu halo jestaun. Jestaun. Ou autoridade rasik mak sei halo jestaun. Ne'e ita sei halo estudu hela, ita haree took nia vantajen ho dezvantajen sira-ne'e hotu. I to'o loron ida sei implementa sistema ida ne'ebé mak di'ak para ba autoridade munisípiu Dili rasik. Bele hahú iha tinan ida-ne'e, posibilidade bele tinan ida-ne'e. Sin, iha tinan ida-ne'e. Ida kona-ba mákina ida atu halo kobransa hanesan ita haree aeroportu nian. Sin, sin. Ne'e atu monta iha ZL Vila ne'e, bele monta iha tinan ida-ne'e ou tinan? Tanba ne'e mak ha'u dehan, ida-ne'e planu ba tinan oin ne'e. Tanba tinan ne'e ami la iha orsamentu ba sosa mákina ne'e, ne'e seidauk iha, maibé tinan ne'e ita hatama para implementa tinan oin. Mas karik mak se Obras Públikas sira agora halo hela estrada iha ne'ebá mak se sira prevee buat ruma, entaun ami agradese tebes ne'e. Oke. Prezidente, aleinde kobra taxa iha Cristo Rei, ita haree mós iha fatin sira iha Dili, fatin públiku sira iha Dili, fatin lubuk ida maka daudaun ne'e halo hela kobransa taxa, liuliu ba fatin estasionamentu. Prezidente bele relata took, mais ou menus husi fatin públiku sira ne'ebé daudaun ne'e kobra hela taxa ba kofre Estadu ne'e kada fulan mais ou menus hira, no fatin hira mak daudaun ne'e aplika ona? Por ezemplu, iha Dili ita nota iha merkadu sira, ou iha fatin balu iha. Sin, sin, iha sin, sin. Fatin públiku Dili iha. Ida-ne'e ita, quer dizer que ami sempre halo nafatin ezersísiu para atu bele maksimiza ita-nia pesoál sira iha baze ne'e para atu rekolla ne'e. Tuir ita-nia billete ne'ebé mak ita fó. Ne'ebé iha foin lalais iha fulan hira nia laran ita kuaze 10 mil ida. Ita rekolla husi fatin sira-ne'e. Maibé tanba fatin agora daudaun ne'e ita bele iha, bele dehan katak foin haat de'it. Haat de'it. Husi Tokolai ba to'o iha Colmera. I depois husi fali Audian to'o ba Kuluhun. I ita iha Hotel Timor nian ne'e. I depois, ao mesmo tempo, iha mós merkadu, Merkadu Taibesi. Merkadu Taibesi. Só que merkadu Taibesi mak seidauk funsiona halo didi'ak tanba ita-nia vendedores ne'e barak demais, ke ita de vez em quando ita bá haruka sira sees tiha. La kleur tama mai ne'e, ne'e lokraik ne'e labele ona. Maibé ami sei buka para halo jestaun nafatin, ami servisu hamutuk ho MCI para aselera tiha merkadu sira-ne'e hotu para ita bele halo jestaun di'ak ba iha estasionamentu. Fatin estasionamentu sira, por ezemplu, hanesan parte Comoro nian, hanesan iha rotunda, bele, karik bele hanoin mós atu. Ida-ne'e ita iha planu ona. Ita iha planu, loloos ne'e atu implementa tinan ida-ne'e. Maibé tanba iha redusaun pedidu ne'ebé mak tama iha ne'ebá, redusaun tiha husi Komisaun Revizaun Orsamentu ba pesoál sira. Entaun ami labele kobre to'o iha ne'ebá. Maibé fatin sira ne'ebé mak atu halo estensaun ba estasionamentu iha Dili laran, ne'e identifikadu hotu. Ba fatin sira ne'ebé la'ós Cristo Rei, Cristo Rei bele aplika ona 50 sen, 1 dólar. Mas ba fatin sira iha, por ezemplu, hanesan iha Taibesi no fatin públiku sira, sei nafatin mantein ho nia 15 sen. Lei ne'e ida de'it. Oke. Lei ne'e ida de'it. Entaun ba oin ne'e, ba oin hotu-hotu sei hanesan. Tenke hanesan. Sin. Só ke agora tanba billete be antiga ne'e sei iha hela ne'e mak sei la'o ne'e. Kuandu hotu ona tenke prodús foin bazeia ba lei. Bazeia ba dekretu-lei ne'ebé maka atribui. Presiza sosializasaun uluk, liuliu ba dekretu-lei foun ne'ebé aplika 50 sen 1 dólar. Sosializasaun, ha'u sente katak, depois de divulgasaun lei ne'e ba públiku, sosializasaun ida maka bainhira para, tenke selu. Ne'e parte da sosializasaun, para nia atu komprende, ne'e. Te, oh, afinál selu ona. Se nia sente barak, ui, ne'e karun, entaun kareta lalika para ne'e ida. Para tiha uma, mai de'it hola ho transporte públiku, di'ak liután. Para labele kria engarrafamentu lai. Ne'e, kuandu ita kona ka dehan labele selu, lakohi selu ne'e. Lakohi selu ne'e, tidak. La obriga ne'e. Agora, se ita hakarak hodi kareta bá para iha ne'ebá, ita hatene ona selu 1 dólar, ita hakarak bá para nafatin, quer dizer ita hakarak selu. Loos ka lae? Se ita lakohi selu, para kareta iha uma, ita la'o. Di'ak hela. Ou sá transporte públiku sira. Ne'e ka lae? Ita hola kareta 20 mil, 30 mil bele, ita foti de'it 1 dólar fó ba Estadu. Labele, ne'e ka lae? Daudaun ne'e ema na'in hira maka munisípiu Dili koloka iha terrenu hodi halo kobransa ba taxa? Ita iha ne'e por volta de 90 pessoas. 90 pessoas. Ne'e ba estasionamentu sira ne'ebé maka ohin ha'u dehan haat ne'e. Ami iha ona kalkulasaun por 10 metros ne'e ita tau ema ida. Ho ema 80 resin ka 90 resin ne'e, sira-ne'e ho nia termu kontratu ida oinsá? Sira termu kontratu termu sertu. Ne'e kada 6 meses, 6 meses. Halo servisu la loos, tenke para. Tanba servisu ida-ne'e ne'e, servisu ida ne'ebé maka prodús ne'e. Prodús orsamentu para atu bele tan fila fali mai kofre Estadu. Kofre Estadu. Entaun, tenke servisu ne'e efetivu. Ami loroloron iha ne'e ne'e, ami haree sira labele mai fa'an sasán tama iha laran. Sira mai karik ami haruka sira narsane ne'e, sira para hui iha liur ne'ebá ne'e. Só ami haruka sira tama, mak sira tama. Se lae, la tama ida. Baibain ne'e sira bele tama ne'e sá oras? Sira jam 12 ne'e ne'e sira bele tama ona. Por sira ba tuku 3 sira sai fali ona. Kalan tuku 8 ami sai, sira foin tama. Sira fa'an kalan. Sin, fa'an kalan de'it. Fa'an kalan sira to'o loron. To'o loron ami tama fali, sira sai fali ona. Ita-boot sira tama dala loron tuku hira, tuku 8 ba leten? Ami tuku 8, tuku 8 ami tama ona. Loroloron lae. Husi segunda to'o fali domingu ka? Sin, husi segunda to'o domingu, to'o domingu. Sira ne'ebé hahú la fa'an iha fatin ida-ne'e, kleur uitoan ona ka foin hahú? Ami tinan ida resin ona. Oh, iha ne'e tinan ida resin. Tinan ida resin. Mas sira la fa'an ne'e, la fa'an hanesan uluk ne'e tinan ida ona ka foin aplika foin lalais ne'e? Lae, tinan, komesa tinan ida ona ne'e, ami menetap iha ne'e. Oh, sin. Sira mós fa'an tuir oras ne'ebé. Sira mós fa'an tuir oras ne'ebé mak ami fó. Terus ita-boot sira haree sira fa'an lixu sira-ne'e, sira foti kedas ka oinsá? Lixu sira-ne'e dala ruma sira foti kedas, i dala ruma narsane ne'e sira hein to'o be narsane ne'e lokraik mak sira foti fali. Mak ne'e de'it. Na'in hira mak destaka ne'e? Ami na'in 17. Ne'e fahe oráriu? Sin, ami naran ne'e la fahe oráriu ida. Loroloron tama. Ami loroloron tama hela de'it. Aleinde ita-boot sira mak kontrola, saida mak ita-boot sira halo ne'e, husi Nai Sarani Racing? Ami iha ne'e ne'e, ami naran ne'e, kontrola de'it. Ami kontrola, haree sira, sira ne'ebé mak tama, ami haruka sai. Ne'ebé naran ne'e ne'e, be sira kuandu tama ne'e, ami haruka sira sai. Sira labele be fa'an iha laran. Oke. Ne'e loroloron hanesan ne'e de'it. Oke.